Hala bago no, sea salt caramel. Oh, dahil hindi na ito last libre. Madam Session, good evening. May order, please. Available in your piso coffee. Yes, ma'am. May ipakita mo lang ang Oo, di ini pakita dire. dito lang, ma'am, sa may first window. Okay lang, thank you. Okay. Oh my goodness! Nga props. Arin na, day! Wait naman ko tunta kung pila sa isa ka entry. Uy, taro mo, mangkop na lang to, no? Nagambal ang mansa. Tao man siya. Di ka duwa ta magliwat kay may other animal pa ta. Ay, good evening. Ay, Ari oh. Tat- Duwa. tat- Tatlo. need pa magbalik ka tatlo. Ipakita lang. Kita. Pila bayad mo, day? Oro. 5 pesos. Uy, tres. Piso Tres kasi. ta. Pwede pa ganit yung ano? Pwede man to. Abra yung apak. Ay na. Thank you. Amazing! Sa'yo eh. For the chicken. Thank you. Uhuy! Pwede na. For the next Second. McDo. Yeah, let's go. Same props. Ang Wala, hindi lang dayaon. puro. Nainon ta lang. Ha? Ha? Wala na ko Wala diyan na ma-search nila, pa ha? kita. Wala man na nila ginapicture. Ma-message siya sila. Uy, nag-video ka. Tudi chuchuchu. Wala na. Confirm order here. Are please. May gamba daw. Hello? Hi. Wala pa go. Hi, good evening. May order, please. Nang Mabel, kuminsang piso coffee. Ano ba nagkasawa? Ara? Yes, ma'am. Nang ma-avail kuminsang piso coffee. May items ka lang dala, ma'am. Oo, may ara. Dire lang ipakita or sa piyak. Sa first window lang, ma'am. Anything, may order ka pa, ma'am? Nang amala na, miss. Okay, ma'am. Proceed lang ako, please lang, ma'am. Okay. Tutudugangan niya pa kuya order. Yahawang ginabel talang de piso. Baunano pag ito. Malay ba si ma-order ka Oy, pa malay yung mo price? ya. Ay, malay mo yan. Kita, piso lang. To the next McDo. Salamat, McDo. Ay, good evening. Hi, ma'am. Nangari mo. Balik ta- Tatlo kami, miss. Aria akon. Tatlo. Okay lang. Ay, good evening. Ay, thank you. Ala. Okay, Arina. Our coffee success. Coffee secured. Piso Thank you, coffee. Macdo. Thank you, McDo. O, diba? Sponsor. Perfect.